Mae hi'n mor talentog ar anhygoel a prodferth. Nes i benderfynu cymryd rhan Iaith Ar Daith oherwydd, wel, dwi moyn siarad Cymraeg am byth. A hefyd, dwi moyn siarad Cymraeg, perffaith. Ond as close to an agor I? Agos. Agos. Da iawn. Go again. An agos. What am I going to do without you? Dwi'n mynd I fod efo chdi ar dy ysgwydd am byth. Mae Lisa Jên bach ar fy ysgwydd am byth. Fysa hynna'n lot o hwyl. Mae o'n gariad bach. Mae o fatha'r plentyn yn y dosbarth sy'n gwybod bob dim. Mae o'n gweithio'n galed, fel disgybl, as my pupil. Mae'n fraint, a dweud y gwir, cael bod efo fo ar y daith. O, diolch. Mae Lisa Jên yn mor anhygoel, dwi ddim yn gwybod beth dwi'n mynd I wneud ar ôl Iaith Ar Daith. Nawr, dwi ddim yn nabod fy hun. I've learned so much about Wales, North Wales, the culture. Mae'n mor bwysig I throw yourself into all of it. Immerse yourself in it is important as well. Mae hi'n mor talentog ar anhygoel a prodferth. Oedd gweld dau ddysgwr, ma ta chdi yn siarad efo'ch gilydd yn wefr nath wneud I fi gynhyrfu. Pen o'n i'n cerdded allan o'r tŷ efo chdi yn ôl yn y car, o'n I fatha ar hau mawr, fatha, wow, mae hynna'n anhygoel. Same. Ie, I fi hwnna ddyr uchafbwynt. Da ni di chwerthu'n lot. Yeah. I would say, abseilio. We've laughed more in the car and stuff. Do. Achos roedd y chat yn just class. Ie, does am byd fel fatha faux pas na dim byd fel chaotic di really digwydd na o ran... Achos ni'n very cool.